ia le o le o unanga nei ale siona Global Kingdom TV ia ona kala masani o le LAOAI o TUPU ia ua ma sa uni mtapena tuai a ua ona o le sunga ele toina ia tinu ia mno mefu tangata ia wale tatou pukalame whaawau o le LAOAI ne fiafi ia te loa ia ele Watu foi fatu lima, sau staini ia ona. Watu les fatu lima misiona ia e. Tatu o mungo e no more atua e ala si talo e tu ina tu ania wanoa. E lau sunga tu ina, e tinu. E ala taina i tatu si talo ma whalo lava. Ia, tatu, tatalo. Ia wale tua lo mātou te mā. Aleluia. Te mumo lava na mātou atu i uruma nei fiafi. Aizolo. Momori atu li taulanga o le roto whaatai i lau fio. Ona o lau tausinga, o lau puipuinga, o lau leo leonga i lo mātou ola. Ta maa mātou te le whaia se ngā luenga, pētau tala fōi se upu lo mātou atua nei fiafi. Ia o se ngā luenga lava e whaia fua. Pe au noa ma lau fio. Pe au noa ma lau fiso soani i lo mātou atua. Le ala leo ma muai na ma watu i lau fio ni i sau fiso soani mo i ma ua ni fia. Wa ole amasauni ma te fola la upu. Ole amasauni ma te moli mau i lau upu lo mātou atua. Ta ma ole ala leo ma te talo ai i lau fio. Anganga pa ia fio mai oe i le fiafi ni. Ia feta lai oe moli o lau upu. Le nei sa wali ai o finagalo maloto. Aleluia, osana. Ai masi o le tino keriso i le fiafi. Le au whātua o le au paia ma le au pele lo mātou atua. Ia fio mai oe. Fio mai oe anganga paia e te wha malama. Aleluia. Lau upu ia ai o finagalo maloto. Amen. Ina ina se nganga mo lo malo lo mātou atua. Ai wha sili nai. Ona wha malo sia le tino keriso ia i le fiafi. Ta maanga le rei mai lau fio ia i maua. Tau lava ina ia wha ngā mai o maua leo. Wha ngai o i foi o malau lau whaiwa lo mātou atua. Ia e whetalai pēr oe nganga pa ia i le fiafi nei. Ia i lava oe mea uma i le nei fiafi. Ai ana tia pei maua i le loifo le whaunga lo mātou atua. Ina ue whatumu mai le nei potu le nei whale. Le nei foi lawa. I lo pa ia malo mamalu le nei fiafi. Mātou te whai ai o ngā luenga uma i le loifo o lau whaunga. Le whaunga lea ngau sia ai ama uma lo mātou atua. Ina tia ai foi ma ua o au mea whai ngā luenga. Ia mataina e lau fio whai wina e lau fio. A maia. Ia mawha peri whalawa o i ma ua o au auna e lea ma. Ia vi ia ai oe whau. I lau mo Yesu o mata talo. Ma wala au atu ai nei. Amen. Ma amen. Glory, hallelujah. Ma no whaftai sunga te ina. E whiona i e tatu tau sanga maulia ia. Wala mataina o tatou por kalame le nei tula fiafi. Ni ele tua. Ia ale e taimi o te penaona a peani e tauto ia ia. Pamaena le litai ia hopa ia soto whafamu map soto o sa moa. Ia le tua. Mata mai le taisam samal tumanua. Se pa ia le tai ula na whanua. O ile na tau ilo ai malo. A pea Fatulou, mali o lasi ma le au o Samoa. Ia avea i lalo ni tangata e whi masui o le misiona nei a Global Kingdom TV. Ia watu ai se matu fatu lima. Hallelujah. Ia atalo fatu ai Samoa le tulu peli. Ia i le a fio ainga i tamari intap au. Tai ngane le ala tai o au fuloa. Whi launga mtulatoa. Pea foi no foi inga sa tuma tai fatuam tausi. Ai ia malo se nuu ma ainga whana talvou. Ia se o la vai whana ula vaoa.
Ia. Oi. Ia foi na whangaloina ia le tapo inga maua ai tua ala wao sinsina. Ta mama tina matua. Ta lofa lava. Alo se kumanuia. Ia le E manatu matua ia tu ilangi. Malona tala lei. Ia no va pele ia ta lofa atu. Fa filoa ia tu. Ile au whainga alwenga tofi le tua. I sunga i whawhengainga mo la tu whatua o te roro pa ia lava lea. A waia apostolo. Whaevanlia. O profeta. Ia le tua. O leo mamoi i whaiwheau. Ia oa. Whaia o ngā upu. Ia ti akono, missionary. Te ina. O whaia o ngā sā. Ia ma ila tō umalava o ero o ngā lue i lea tō vine ma lea 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚑𝚡. Ia ma lea i tū vai. A wā lava le tala leo malo le tua. Ia pe ona iai, ma alo wha malosi, ma alo le sa. Ia, o te hapelea. Whatulau foi le, malai nei. Al mission al Global Kingdom TV. Sua ile, ni whaton. Ngā te leo rea whenga runga pa ia lea tua lo ngā lue le tato mission al Global Kingdom TV. Ma alo wha malosi, ia ma alo foi le, o teli. Ia ale nei tula. Ia ma o nei, no ni tangata Johnson. Ia ma le sungai, te ine Leatinuu. Ia le ua maa sami. Ia wale so ina foi ele. O kalame, o le LAOAI al TUPU. Ma lo se fu manuia i le sunga te ina Leatinuu. Ma lo se fu manuia. Basta. Ia le tua. Ai salo. Ia te lo le la tatu o tatu aso. Ia. Tatu o kalame ne fiafi pe o le Ia gai. le tua. After follow ma futa mai ne fiafi. Ia. Talo mai, talo atu. Koe talo, ia le li. Ia o le, no sila tu i le usui. O le o tatu ia i le lua samuelo nung tau koe iba. Ia, ia le tua. O le aso nafi ia na whaasoa tui fo i le pukalame i le lua samuelo nung tau koe e val. Ia ngā kaua me ngā hepena nafi. Ina ua umalawa ia tau e anwhia ngai ma ta witamu Israel. Tui fo i la ia o le tupu malona nuku i Jerusalem. Liliwane lola i rwanga pakalafu mbuliana o le tau kua nafi. Liliwane lola tupu. Ona fili lola ia. O tak i o lona malo. Ni ia le tua. O le ngā ngā pawhai tau wita. Ina o tui fo i wa manuia ia. Ia le ngā nau ai, tau taua. Tui fo i ma le manuia, tui fo i ma le filemu. Tofi lo tau wita. Ia tak. Amen. Te loa se vaenga tā wale. Langa sos whainga māloa. So se tak. E ta tau wa ona ieinga. I ta ngata lango sua. Ia. Kau wanga inka ngaka whainga le. E li whapenga kupuro tā wita. Ia Israel. Whiri ro. Mai le kama i kaplea na ave tā wita e whaima tupo Israel. Na penao na oso whaiala i e Filistia. Whaamatia Israel. Pa so ai. A ngā i a tāwita Israel e mena tola au. Ia. Ina ua umalawala ni ta penanga o te ora tola au tonu o Jerusalema. Ia. I whapena rola ia. Alu taua. Fo ia turo manuia tau. To tofi lo teita. Amen. Tofi lo teita. Vaenga taua. Ka wanga malosi ia. Ia. Ia tu si tu ia mo board. Tangata members of the board. Official ma leaders there o tangata ia le. Pinanga reports tu. Tangata ia. Whalangalanga tu na wā ia ngā wha. Eza lo. Malanga kofi. Ta komi i merora ia tatu tau kure iwa. Me si me fia fei mai ana fia le funga le toi. Ai i whao winare. Tatu tau pu. Le paua si vai o le toi dia va po toi pasta. Te pe o mele we ta ua. Mana tua. O le ua mata ona ta pena le malo o ta vita. Le anga o le malo o ta vita le i fatua i sisi mea. Na fatua i tutonu o Jerusalema. Oni lawa. O le mea la foi le pa va ai tu ei. Te pe o le mele te samoa.
so se malo mana tua ole malo e tupu. Le ala wai lo le leia tapita. Le running o le mea tau o le malo Israel. O ia o le kupu. Le ala wai lo la tapita fo I tangata fo e piko ki a ia. Tai pe o meo tata pe o toa. Tangata tai au. Tangata e ngalue I lea vaenga ma le vaenga o le malo. Kusa lewa mata na onga in ora hoi lele ia I mea o le malo. Bisa observe ko inga merkemi nga abe maki. Ia. Tu disi tu e iwa ve tofia ia. Ia. Ai pe fulu nga mai o iai ia Israel le vale. Mai le temi na tupu ia Israel se o mai mta update. Bisa inga baba ai ta ina. Observe o ai ia. Ia. Ile mi goia ngaka ia. Ia. Mantuala. Tato wawa ai o tabita na amata ia o na ave matupu a ioi ki peona. Ia. Le me hoi lena ona wa singo le kua e alu ia. O le tau mai I fai mai e fia tau sama. Ongo e kau sama pe fitu. No masina. Lenga kupo I. Ale ke mianga waku mai tribe. Israel watu. Ia, Israel watu a hoi le leo watu lo mga o ma tribe pe a vero ka vika makupu. Ia. Lenga wha au o e loa. Nga o ma nga wha au saulo matavita I le mene ka o Yerusalema. Ia. It's a mailinga. Ia, o ila lenga sau e loa ia tavita pe o I lenga establish ai loa no malo. Forever. Ai I le mene. Ele ayo years old. Ia, mantua o le nga mai kuri ese se uma le sai o la konga e uma le mene. Lenga mai kuri ese uma. Ai vai lai ina ua mangu malo ka pika. Nga ka urona I ta vita fa mai ole ayo. Ole ayo ta vita. Ele I koe ka ua fa pe a me ole Ole ayo sis. Iyo. Ina ua sa ua ka pika e mantuala o I kau ke loi. Neanga e tolu se fulu ma le tolu tau sanga nga kupu e ka pika I. Nga ku e longa malo I ne mongosiona po Yerusalema ole ayo tavita ma kuaranga fai tavita foi le o ia le nga faua pa ile taimi na wa tulai mai esa king pe ole mangaya nga pe menga le o to e fia pa ia to le nga le la ta mu mai le lo I foi pu le mata u le iva le la tanto vai e se foi la ia le me le mai tau mai pe tusi mai tu stala por perfetta le menga kupu ina ua umala ona totofia tai pe meia na e saunoa totofia tulanga e mai se tulanga mau lulunga ko le o le malo wa pe o so se malo ai le pe o kulo ia vai foi le papusa la lau huelele ki kilo I Ora. E ina ora. Ia malesi mea taipei o le mea huelele mo le safety o le kupu. E tauna I intanga tai vai o kupu. Pe o le vaenga na pasta huelele lenga o koe fia pai a koe. Tate le fai tau le tusi. O nei mea man na tupu ina uto e fo I Yerusalema pe le tau. Pero ia sa officially established ai le rufa ina ta. Le malo tavita. So Jerusalem. Yeah. Wa ve o ia ma tupu le spuar. Yeah. For the whole nation. Ana ia le be le ta o ai ta. A war fisi. Sa ia se ai so. Yeah. Fa lo mo o fa pe ma ai so. Ia Jerusalem. Yeah. Ai no tu like me chan. Wai loa I Yerusalem me ai tavita. E te lore me o mapuai. Langa ele me fai e saulo mpeni a mina. O nga konka me lea. Le mea lea le sa ia ia e puse. Le sa le itangata sa ika ka mamai. Hoi le fa mai e. Ko ke le sa mai e. Aka kikilo la e. I le vai taimi fast food tau sanga nga kupo ia saulo. E ave matupu hoi leo. Ele ia ro e konka me le. Paulanga me le nga fai. Ngalo kurkuri ka vika visuki.
ese are the priority kaka. Ia. Pena tau. Ia tu. O le vala ia wa le mana ia ia tatu fa solo mai mo sa puelu ia ro me ko sa. Ia, ia. Tatu mata itu ai. Ia le vai le fa tu lai mai ia no foi nga ta vita. I tonu Israel watu. Ia. Ai wa o le vala mai ata. Le vala mai iso Kai-kainga. Inga ta. Atupu le to ro ta. Amen. Ia. Masau. No, se fa mo boasa. Se fa mo bota. Le ala o tofia. Tapa. Ia, ia le tu langa mo dunga yo le mado. Le ala o tatu se e mai rola ia mta pulei. Amen. Le la ia le la tatu chuchu. Ora le si vele soraka. Ia. What's next? Ia. La si episode wa le la tu la mai tono malo le. O tavita le no foi nga tavita. Ia le. Ia le la Ia. Ata fa tau ila ile mai le mo sa me lui wa. Ia le la fa tau mo tine fe puia mo boa le va. Ia. Ia la tau. Ata tele I fa tau wa le pasta. Ia. O te fia mana o le failo mo mo ile le tino ke viso mana ke siano le ukana le Ia. Le utala le ile. Ta kule wa yo ta fa tau ron. O le utala le iwa mai. Ua wina sipa e ta vita e a ami ia mefi poseta. O le ukana le ile chapter le. Ne ala ka kusiel perfecta. I mata kule. Ala la ta fa tau ma. Ia le la manino. I mai le utala ni fi tu. O manino ia le tatu ro ta. Ia. Si la ko fa. Oi si. O Ia. fi poseta. Ia. Ile ta pule. Le la fama tala mai. Tala. Ele perfecta. Perfect. Amen. Ia. Ua fesiliane ta vita. E ai se tasi ua toio le ai ngō saulo. Ina ia o alofa atu ia te ia ona o iona tana. Sai le ai ngō saulo le au ona e ngō ia sipa. Wala to a ami ia te ia e sau ia ta vita. Ona whai atu leo le tupu ia te ia. O oe ea o sipa. Ua whai mai o ia. O a ulawa o lau au ona. Ua whai atu le tupu. E le o to e ea se tangata o le aingo saulo. O te whaia le lofa o le atua ia te ia. Ona whai mai le o sipa I le tupu. Ua toe se atalei o iona tana. O lo pipili o na wai. Ona whai atu leo o le tupu. O whea o iai o ia. Ua whai pai sipa I le tupu. Whauta. O lo iai o ia I le aingo o makiro le atali o amuelu I loto para. Ua whea watu e le tupu o ta vita. Ona la tau au maia leo o ia mai le fale o makiro. Le atali o amuelu mai loto para. Ua sau mefi o seta le atali o iona tana. Le atali o saulo I ata vita. Ona whapa uwha o aile o ia. Ua ifo. Ua whai atu ta vita. Mefi po se tae. Ua whai mai o ia. Whauta. O au o lau o ona. Ona whai ane leo o ta vita I ate ia. Aua le fefe. Aua o te anga le lei lapa I ate oe. Ona o iona tana louta maa. O te toe tu watu lava I ate oe le whanua uma o saulo louta maa. A o oe, tā te ai whatasi maa I laula o ai e le au noa. Ona ifo lea o ia. Ma whai mai. o ai ela o ona ina o e sila I le uli mati. E pei o aku nei. Ia, Praise the Lord. vi ia le toa. Amen. Sa mole we whafonga le viapi nei. Pei ona maa tala noa atu. O le malo ta vita. O le ua tu le malo ta vita. Amen. Ne wa uma ona ta pena ia tangata po ie
o le to tonu o le seko lea, tai pe o tai au, ia o ngi whaamasingo o ngi ātūranga uma, o ni whai taulanga mai la tau, leo uma o na tofi e le tupu tangata uma I tūranga ia, ai mana tua, so se mā lo lawa, e kasi ale leo, o le malo, ngā o le kupua, e le ai ase si leo I tala atu o le tupu, pe iai se isi tangata e tala atu o le tupu, e sau e mana au hoi lea e sui le whai unga le tupu, ma whai aku, ka vika, o te le manga o le mea lea, o ke manga o e sui le mea lea, po le mea lea, e le o sa o le whainga o le mea lea, e le whape ngala I a malo e lalo le taita inga le mea ka o le kupu. So se maloa e taita ina e le kupu mea uma. E o le constitution o le malo. O le mea ngā le kupu e whai imsau. E o fo I ele e pule e le kupu. E o I whangua e pule e le kupu. E o I mangu e pule e le kupu. Mana tua o le mea whapea, ina ua mana o Israelu so la kupu. O le kana whapea, ma whai e le kua I a Samuelu, whai le mu. E whapea winga o kupu lea. E pule I le kupu lea, I a kou whangau. E a mai o kou wakari, e mai a kamo mo e luma o le kari o kar kupu. E leo le kupu, wheme alu e le kupu. E a mai e pule I le kupu I o kou wakari ma kou a whinge. E a mai o kou a whinge o mai e whai umu. E whai mea ai e whai whapapa. E pule whai le kupu I o kou mangu. O whangua, o mea uma e pule e le kupu. O se furuai o a mea uma e pule e le kupu. E le ai ala ma se si. E alu atu whai le whaahani e kusama fia poko le kupu. Le so se ma loa e pule le kupu mea uma. Mo ai whai le mea le kupu I. O le ewa whaoringa mai whai le lewa. O le wa steady malo tamita. Ai sea. O le wa o ke lele experience o tamita. I le running o le malo Israelu. Le anga e fiku kausanga le anga nga kupu ai o I kipe ona. Ma masinga e ongo. O rona winga. Ai le I shift mai le malo mai o I kipe ona. Mele wasingo le kua e alu iau. Ai I le mele ka o Yerusalema fore ai o kabika. Ua ke le si le fia ma le loa e kabika. O le whainga ma le raninga. O le mea ka o le malo. E makua I ese a ma le kaika inga saulo. O le si mea ke le whai e kabika I. Ngā alu kabika mai le akora au. Fast food tau sanga o kupu le urua I kupu o Israelu. Le ai masanga mea o whai le akora au. Au le akora au ngale I loa mai le kaimi o eli malanga whangau. Ngā ave ai e fliskia le akora au. Ia mea ngai maua. Niko lua lea. O fine aso malonga uso. Le whangau o eli. Ne la mea le anga ngā whai le mu. Lana me le anga ra ori nga whaile mu. A waku whangaka malako kaulanga. Ngofo le whangau a eri. Ma whao maka ku whaanga. Ki nganga whai ako I ka whangau a eri. So le uso, pakari, se vela mua mua. Se wha vela mua mua. Se le kau kongo ulo. O le kungu ku whaanga se vela. Ngā waku eile, a ke lore kala le ori nga whai. A kou le mai. Ma ke whao maka ia. Ave maka. O ko vai le pule, le mea nganga lenga to sa le hua. O mo le whangau lea e. Le ala o e kau fliskia. E aku kikilo ku e fefefe au kau fliskia. O mai loko e vaku le ako la au I peteli le mele le ako la au. Mele sa pai kau langa e lo la ka mau eli. O le vaku nganga le ako la au ngala ku ama waku e ala ako la au. Ele koe fo I mai I peteli. Se pai le kelo kau sama. Nei masanga mea no whai ako lao. A lewa ko aku lai mai ka vika.
dia la walu lo ka vika mai o le whare o kaka ngoi a o pete e toma. Nga makua manguia ngaka nga, i le akola au o ka vika. Lea ngai umi ka misai e nga. Nā ua uma whaka milo solo i ai traipi e lima friskia le akola au. Ka waku le traipi maka ai oki le fia afe o tangata. Ai se ala horo maka i kongo le akola au. O lea Israel. O le mea o lea fia o lea tua o Israel. Ia vai a kongo friskia. O le mala le mea. Koe whafo i mai lo le akola au o Israel. A mai mani mea rofa. Whai mai ngā rako whakaukau ai I mo e lima. I re kua e kokongu e pliskia ngā whakaukau I whako. I mo e lima I mo. Lera winga ngā mea. E kofu ale traipo Isara e lumare I mo. Whai mai o le rako mea rofa. Ia. O mai lo. Ko I lunga le whaka wale fōku. Ia kai kuri. Kuri mai mare akola au e I sa wese si kilo leo. Yo fliskia po feme o I mangu mare akola au le koso. Manga e whakia ko yo. Ia koe o le akola au sa e Peru yo. Ai sea, langa lewa anu leo ki. Pe o le koringa o le via le anu o le oki o. O traipia, le maka I kongo le akola au. Ai la ye. Oki, e leisi mo se mea mawhai. E mangkua. Pas furu kausanga. O le kehele I o kausanga kuri e. E saulo I a tāwita. Tāwika pe ko. Ka kupu po se hale mea po se furu wanu kausanga makua. O ka vika. A kilo la I e. Le pas furu kausanga lenga. A ka ko ngofo mawawau I e. O le fe mai pe o le tolu se furu kausanga o ka vika nga vei makupu. For the first time. Kwa ngofo ai. Kwa ngofo ai ngofo. Te mina whau. Te mina whau o ai po sifuru wang kausanga. So whatu I walo furu. Pe amari sifuru rua kausanga. Nga kuri ai e. E saulo ai a ka vika. Oko sikele o ngika. O ngika usanga. O le walo kuri ka vika e wasioki. Ia rei masanga mea nga whaida akola au lea. Le I le whare o tangata leo o pete e toma. Wa koe whafo I mai e fiskia akola au Israel. Ka koe wamai lai I le mea leo koe. E whiua e leo koe kuri ka vika wasioki. Alanga e o lawa ia ka vika whauma. O le kaimi anga kanga o koe le ofo Samuelu ai masai mai. Ia ngā kuki lor kala Samuelu koe. O whape ngā unga sae ese le kua malo mai a oi. Ai ave le kangaka mga oi. Oi, o ka vika. Sewa ai o whau ula kiki. Kuri e ia. Sa o sai ia ka vika. Ana wai lo ka vika o ia kuku. Pefe e panga whape o se sambo. Sole, mo e waku lei lano no ako. Makis. Iyo. Kaya wala ni sau. Ai le raku funga waia. Ia. Koe inga malo maku ai o whai kule o solo mai. Ia, koe la lea. O ka mara kupu. Wala pa. E se manu whari. Ia. O makua mai. Koko. Ia. O mai mori mai ia. Mori mai ka vika. Ia koe ka hapa sama. Po, sisi fui. Ku marako ko ka ya po. Koko. Kilo e o le o ma whau. Ia. Ka margai ai nga. Ia. Fosi baso. Ia. Ai o le ale fatu fala inga ko ingo yese man fana. Ia. Pala. Wa ma ngai on mele kupu. Kwa ese. O le winga la tala wele le pasta. O ile amatanga fo yupu ia. Mangua le wa o e vai le mele fai tavitai. Nga fisili mua ka vika le mele. O I kau ki no ai. Ile kai minga kupu I ka vika. E sa anu wala mafofo ka vika I. Ia Jonatana. Le anga fa kolu le inga. Nga osi fea nga inga Jonatana maka vika.
Nga ke mau mo Samuel foi upu mita upu lusfulu. Foi upu la school fight foi upu sufi. Ole la si nga fe nga mo nga. Ole si yo si nga fe nga ke mo umai luma mo Samuel. Mo Samuel mata upu lusfulu. Alo na foi upu fast food tasi. Nga ile foi upu fast food ma de lua. Ole si fe nga la wali ole tau tonga le nga foi la wali ke mo Samuel e lusfulu marto foi upu school one. Lewa tau fai e lau atu ia kusi ia mangenga kau fai kau ia se fai pe mo se vano ona ma tau fai le fai tau ai lai e le me lewa mo tupu i le amatanga le fai upu mua so le ese man ma ia sorry ia ui fai mai ua fesiri ane ta vita pe iai ese tasi ua toe o le aingo saulo ina ia o walofa ia te ia ona o yo na tana ole maria o fesiri le ia keu o leo fesiri pe ese si o le aingo saulo o le akari o saulo o le tangata le sa fai fia ngai magavika a kikilo la ili sisi ku o le story ore manga ia ko lele pa tato wa ai pele pe wala una fesiri vi fa pe ta vita ko lele pe esi si ora ai no saulo le ko le amo saulo or kupu o yona tana ele ia le kupu o tangata le fesiri i ke mi o ka vika le mele o tu le mai le la mo fo ka vika le fo leo se ei mai longa kai na fa karikani ai ro kai minka penga ele tu ro kai misao aga leo ki saulo o makisua mai ona tana malesi o ngakari ile kau ile monga ki le poa ele se ei mai chamita le lawa saulo ka vika mai le akola au o mai konka il meleo i salema leo fa ku ile ngamaru leo ko kofi ai ia tangata po ile fatu langa I kokongo o langa malo enga mua fesiri ka vika vele ele fesiri ka vika sisi mea oso mai fesiri o ka vika I ele o ye sisi o ai no solo ko se io uanga le ai onga o ai onga o yonga kama o langa o mamai nga fai nga osi la fea ngai nga fa kolu nga osi fea ngai I kusi eu wa makala ku le mo Samuel lusfulu mo Samuel lusfulu ia mal mo Samuel ia male mata ko lufu ko ngai ko kongu ia tau tonga ma osi nga fea ngai ya kama le ofisiri ia saulo ia nga lei sesi o fa nga o saulo o mo ngaka Kangkala le salawo le tangata le fa kolu nga usi la penga se ia o le kami nga wa fa longo I ka vika o ki o makanga I lungo mo ki le po ele fa ngo fie ia ka vika nga o fa longo le kala o ki la ngo o lungo o ki le kupo Israel o ki mai malanga fa nga kama ko ai ko koe mai ala nga kakare ai mo ia iso posita le foi nga ngofo isi o ri kuro ngofo ma kipi le ulu se kuro ai o ma ave le ulu o ia ka vika ka pera ku la ua ai mo se lengi ngai kipe ona ia o ku ma le ulu ia o ku ke o nga ia le koe fa fo ia mai le ka vika I pengi aminga ai nga ke o ia yo ia ke o ko ma apingelu ia e o fasioke e nephew o ka vika vai le me manga ia le oi o le me manga ia foi le pastele I foi le ia ke le me le o fesili ia ka vika foi le pe ia sisi o fa na o sa o nga ele fe nga le I
Ele whea ngai ngā koi lea pe mai pe ai whai kau mai a. Ia, ole ari tu. Ole mo Samuelu mga au koe lufu wha. Ia. Ia whai pula e lufu kas ma e whai tau mai. Ole whea ngai ngā lea, ngā osi e ako e ka vika masaulo. Pau a leo whea ngai ngā osi e ka vika masaulo. Lea lai stika i ana ka vika i. Lea ngā ole o upu al ko inga ngā whai ia ka vika. Awangi ia ngā le leilo ngā i. Awangi i whao makia lang whanau. Pe a mawai aku ia. Ni le kai mi mua le ngā o mai e. Le ngā o mai e maua lai moa e kongo reanga. Kai mi mua ngā la vea e ka vika e maua i e ka vika saulo e kongo reanga. Ai I le mele ka o eno kati. O I la. Nea langa I upu le mawhai e le kupu ia. Inga ua sauka vika si sikulo. Sauka vika si sele le piko ofu o saulo anu mai ia. O I la. Lea lai e upu o saulo. Lea mawhai. Pe o I le koe kangi mai ka ringa o ka vika. Ai whape ngā koe la ia. Ia tā vita koe le mai ona tana. A lela. Ola whaitau watu e pasta ia le. Le mosa mwe le lusu mawha. Ia, koe lusu tasi. Watas. Ia, ia le kua. Ia e tau mai a tia. Ia yoba. Amen. E te le wha umal la uwhanau. Pe a mawai atua. Amen. Ma e le tini lo uingua. Ia. A inga o lo tama. Ia. Ua. Ua tau ta vita ya sau. Aleluia. O na alo I lea o saulo I lona whai. Ua e fok ta vita. Maona tangata. I le o le maunga. I le olo. Mua koe le. Orea. Orea. O apo saulo le whaia tawita. Ia e tau tō mai a te au ia I owa. E ke lea wha umakia ro wa inga. Pe a ma vai e aku wa. A lepe mai ere I a whaitau. Wa mai o ngā kau ko ai leo ka vika. Wai mai le kau konga lea. Lea leo visili I le mata upu lea. Aisia, langa lai mangkua lang kau konga. Angau sisi ka ngaka. Angau sika vika sambo, ai wangalo. Lea langa o lea. O ka vika kau konga ilu mo le kua. E kusa ma upu a saulo le kawai aku i. Ka mai e kau ko mai a kia u. Ia I owa. E ke le wha au matia lo wa inga. Ia mai si upu mai ai. Ia e aungi ia. Ia ave sea lo mua. Malo wa inga. Ia ulinga le mga o. Ia ku mau pera. Ia ola pea. Ola pea ia. Poi lea ia le ainga. Awane ia. Awangi muka le ngafa. Awangi ia alu wha umakia e ka vika ia. Ia saulo ia. Malona ainga. Ole mangai anga. Wai malai ia. Whai mai ia I le. Whai pule o whai kau koe pasa. Whai mai ona tau. Tō oi leo o tawita. Amen. Nea laua ua sau I. Le amakanga al poi pumuapu. Ai oso mai le me lea. E sesi o la ingo saulo o kukoi. Se I o wanga le leia ku I onga o Ionata. A kako ngofo na mo kako mafo. O le ola le kaukoa ka vika. O le mana tua e ka vika. Le la kaukonga le. Malanga kaukonga le mawhai ia saulo. Au lai ola saulo ele yo. Au le ala wo kilo saulo. Wo kula I me ka vika hoi lele. E ngake pu le malo I 𝚟𝚑𝚍. Wai lo fisiri mua. O ye saisi. Ai ole ma ngai ole mele. Wa pe hoi lana. Le tala iona tana o whaia. Ngai ke mauara e usai kusa lei ale le kala renga whai e saulo I a tawita. Ma le kala fo inga whai e iona tana I a ka vika kusa lei. Kusa le pe mga o pasta wai le wako e kau kongeki ene me le mga o e ka vika. Le wasa ili e ka vika sesi o le a inga o saulo po ko koe sesi. Se ianga le lei iai. Ongo langa wo yo ngaka. Alai lo le ka vika o saulo. Ele ianga le lei ai.
Sa kuri solo e saulo e. Mga fasioki ka vika. Wai le wo so ta vita I iona tana o langa u. Ja, le tu tu sias. Ia, se fai kau mai anu mosa mulu konus fulu walu. Le mosa mulu goto. Ia, fai po e fulu walu ba. Ona fai lea o la mavaenga I lumo Iova. Wa nofo tawita I le vao matua. Ai al watu yo natana I lona fale. Ia. O le mavaenga non koluma, o le tautonga non koluma. Le vao. Ia, o vale o natana o tawita. O le longa lua la pasta. Ia. E ke maua I le lusfulu. Ia. Mumosa mo le lusfulu, fai upo e fatasi. Ngai le fai upo e whanua. Ia. Wa alu le tama. Ona tula I leo tawita na I le tui saute. Whapa ui le le ele. Waifu whato. Ua whea songi fo I la ua. Ma whetawisi I la ua. Wo ina whaasidi. Whaasidi lo tawita. Ia iai le li I le vā wau ma oi. Ia, o le lua ngā. O le tolu renga whai kau munu mai. Ia, a le mua la. E kukusa le lei a le mua. Male mele I lunga I le nga whai a koi sauno ia tamu. Ia, ke maua la le... Ia, whai po e sulfa, sufitu. A whai o te ola. Amen. Pea. Ia. Ia e whai ale alofo I ova ia tea. Amen. Ia le oti. Ai a whai o te oti. A ua le tuua fo I lo alofo I lo ainga wha. Amen. Ia wha abutia I ova nai le whunga I le ele te tasi uma o e te a tawita. O si ele whenga ngai o nā tana ma le ainga o tawita. O whapea. Ia su ea ele I ova. Ai lima o e ita ia tawita. Amen. O whai atu o nā tana. Ia toi tau tō tawita. Ina ua alofa o ia te ia. A wā o ia alofa ia te ia. Pei o lona alofa ia te ia lava. Ia vaida I. Kukusa le lei melea. Ma le mele nga whai isaulo ia. Auangi ia. Auangi e ku ua lo alofa I lo wainga. Ngai lunga le amatanga. Lega whai kaua mai. Kukusa le lei ia upu ia o whai e o nā tana ia tawita. E nā tau konga mua. Whai ngai ngo mua. O le tangata ngo mua whailanga kala ia kawika. O le kamami o nā tana o saulo. Lega whai kaua mai le whai upu le lufutas. Lewa mai ia e tautou mai a te au ia I onga. E te le wha uma la whanau. Ma vai atu wau. Ma lo wainga. Wainga. Ia. O le lau wha mai loa la I o nā tana I. Le mua Samuel mitapu e lusipu. Whai whasuvi. Le whai mai. Oki au. Auange ku ua lea. Loa lofa I loo ainga. Kukusa le leia ma upulenga whai longa mai a kawika. Kai milenga na koe kawika. Sele merpiko ofo sa mai. Nea la. Ngai o na makangakus. Ngā wā maka au so mai loa ia. Ia kawika suela. O ia sesi ali o le ainga o. O saulo li o koe se I o wanga le leia koe I o ngau I o ngaka. Koe lo sesi pere. Pamol mori. Te roe I toina. Awaru lo fursana. Ke mo fua mo umaru whauwhangare mo umauwha. Le matatia I o le tula I matata. Amene. Au e te koe review mai I le mere na tupu le tula I matata. Se le mawa e fo I o le tula I matata. Whaatou whala I ngā tauta. E se mene losa. E makua I wala. Wala. Pare susu e ale mta koe iwa. Ai fesiri lo tauta. Fesiri tauta. Po e se si be mere na fesiri ai. Ai tau le ngau saulo. Mama e benga e paia. Fesiri tauta. E se ta sira I ngau saulo toi. Ka lo fai ona. Oi ona ta. Pela na e taua. E muri nei mai are o singa whenga inga ma a tāwita ma masau. Le mo mai luofa. A ruma losu. Nga ngau si mai whenga inga. O le wanga whai me ko. O le wanga. E muri acti ia sau.
Qua ekne qua saru ingu kavika. Ole, saki fore kulo funga masai. Irma dia, Mereka ngaro fuaire sama. Ole. Kalau aku kagak fire i. Kek itu masalah. Oh, ila itu sangat makwa ya tu vale asa ulu. Fia ola. Baru gua ia kungo fi bunga dengan fita. Makingo ngai sa. Ortu pula. Ngai lunga. Pamai wo loa. E fai oi makupo Israel. E fa wa ele mo fo inga Israel. O de lenga de amakanya. Ai ngani ro ifiola. Ka mo bol tau tau mai mo yofa. Ele umar umo. O ke fa umar fai. La fa ngal. Ringal tal e mudi nei yat ne ali fisidiat asal. Leva nga umano si fe ngai. Tabi tama yona. Ile se ngai mo bo na o feta. Ape uma. Ke be ia Jonathan. Ai ko me nga fe Jonathan. O lona aina. Lona aina. Ai fisiri tabita. O isi si o ai mo so. So lo ke yang un buri ngai ala. La fitu na. Au Jonathan me mo. Ya mana ya na o de. O fisiri. Ai me nga fisiri Israel mo Jonathan. Ole oso mai e yonga kangara oso amaka mai no oso sa o ai lunga chupu pele ta malisimia o ite lo tanga e mama haru na amen o ise si a ko wa o ise a wa ko fa lo ngore ngor ka ka ko fa basta o I ko ke loi le mea ka o le lo fora le lo ko ka vi moni lava ia sa o lo so nganga anga o se ka vi ka sambo Ora me la ko ya mi. La me la ko ka o fu. Se lo kere fi ka o nga ka. O le anga nga maranga me sa pa ya. Tali. Sa ia kuri malama o nga yo woki. Ele ngalo ele mana. Ele ngalo. Makke ya o. I se lo ya. Ia, nga o vai mo fa ma runga. E mai ke o le se u. Iwa ai er ku fa mo runga wala fe la ro. Ia, a mo la le. Kele me le se u ko mangongi no le le. Wa ka u le ma su somo. Ka ro fo le ka ka usu. Ia, mo la le. Me fa ngara ko maska. Ia, masa. Ale nga tala. Ango se situ. Sale mo nga ko fa le ni. Ia. Mo se. Ele fa per tanga talo ta. Me a fe mo ia o e tala ina ma yare e vai ngare ile am tanga tatu no fro sa. Te no fro no fo mo ma fa ile tanga talo ta. Te ko inga nga ka ri ta. Le loko. Le lotto. Fe sili isra ko ai mo sa. Ono Jonathan. Ama tofo. Por esse sang. Yeah. Por esse Jonathan. Ia la mera ko ya mo fo. Let's move on. Au dei o I nei vai ngai o lo vadi bai tunga tata le o tai. Ia ka uma he's a man of honor. On night abita feri. Na kong. Man of honor. O le mea lenga ko e fo ka vika I mea. Ma ko e ka u ia le kupu maronga kari. O mo le mea ka o le feri. Ia vai feri o le feri ko oki. Ora woki. Le ani me wale nga koe manga o ka vika e a mai le fea nga le. Le anga o por fea nga. Au e ke faa umakia lo ngoa ma lo wainga. Kusara pe oki a sauro mai o natana. Alanga o le o la fangau. Ele fa pera bifo le oki o sauro mai o natana. O le a muka I lo fea nga I. Le ai. Langa ngai ka o e kukongo ana ko fangau. O le mea na inga so e pe ese se whangau. Ai sea, nea ngor whenga inga reka o e upunga. Auangi e wha umakia la whangau. Auangi e awa selo ngoa mai lo wainga. Wai wai. An mangai a ngā apas. O le mea whekta, le isi dia sau, e ese se rai ngō sau. No inga, ata no rai ngō sau. Tana noa I le meka o le a inga, mo inga apa umai a komsonga. Ia. So se sia kau atu. Ia.
Ele fa pela. Pinge, anko. Ila o ai atuna, ele fa pela na fa ilong fisi, fa ilong landu, pe fa ilong tanga tu fa fisi. Amen. Na pela si so fa musa. O ye se sio ainga. Lo no inga. O ai la vai e toto le tau ya so. Ila o ai atu. O leo sa mta. E anga le ona lo nata. Oso mai roi lalo mana manga ore. Ore siri. A maka mai I. Ye makua pe mai sa ua. A fai o saulo rea. E o nga uso mong ku fafi. Oni la. Longa winga. E kauranga nga leila ka vika nga ka umai. Mai le ole. E mali ole le I saulo. Pat ore suinga mai lalo ole. Pa mai lalo ya Jonathan. O ngai lola I isala e uma. O longa winga. Nga le fa nga wa saulo. O me to tia na. Ai palasi mai le fa talanga le so. E le una sipa. Yeah. Na sa. Yeah. Ai ta mo tanga tele tutoi. Ele o se ta sore ai o atali o wali ia wa. Wali. E vai ora. Na tele o na. Amen. Tu fa fenga inga le tu. O e pau ale ka ko la inga le o pasta. E pau ale. Ai palasi mai. O le atali o lona wo. Wo le le. Wo mama. Marka ka le nga sa la fa fia ngai. O yo na tana. Wow. Ole te fia fere te tua. Le tu na le ta o le establishment ro. Ia. O le wa bo se. Se fe na mano. Wo mu le mano. Anga uma ave no tupu ni ta ko lima. E me na tupu ni ta ko ono. O mai te atura cho o priority ya to ino ta. Ia. Le ke ba 5 ngare fa tu fala ina na tupu. Uma na ave o tupu ba tupu ai ki o os fa ni filistia. A fe le tu mai pa to no. Uma lo e si tu la. O mai atura. Amen. Uma na mai atura au ina o mai ya atura au Jerusalem. E ringa ta la winga. O le anga email tu la email ta vita. Ia, longa kain. You don't take o ta tia. Ele o le me fa tu priority. Le value priority ta vita. Ia. Amen. Mai nga o mai atura au tono Jerusalem. Ni ule sila o pe pal ta. Mai wa ave le tu ma pusanga ya ta. Sino mano no. Ia. Mai u tua o ia. Ia. Mai na mano no. Te leo men kuna what o me na tupu te me na tu le me na o ta vite festival ia tu era tu la ko na ka de a ko ai ora tu era tu la umala ia pa ali de tu ia da tano i me de ali lo tu ta vite tangi fa ta vite amen nga upar nga por ka le ta tu le nga rest ta ba ai di livre o pe pan alo ko ta vite kiri akua ia ia nutua oia Filistia au ato ia ile man malo mata o mai to filo teta amen nga sedo all of media ora me so a fero mata vita fene manga ku ka vika fene ai dai manga de ora ne de Facebook atola au man malo mai ka ia isi dio o ka e pule atu. E pule atu pule me fa. Ia. Ya la umare me de tofia. Me ta a mata ta po iva silo. Pois se será ino so. Se o ngal fi. Ave mai e le ka ko ya si po te ta ora o na. Lei e ta kama. Nela ami. Ia. Nela ami res mo si po sa. Ai mai si pa. Ia. E kami. Ia. Ringa na tala le mane ora le tio. Ele you know ele fa pusa la ya fa nga yero fa ngofi. Ia. Ke nga oda. Ia. Oda le ngori. Le wena tabo. Ke mi de nga fi ka usanga nga ve ta vita o tupu. Le fa o ta vita fa tupu al tu la image e sa no fa. E sa fa mo mo sa. Kur. A mai na te mi a tolo tu di so ta te lo e o le si me ta wa le mo i vare o la ma tua I fa a pena ina I ma ta pena ina ta vita mai I fi to so a wara so amen a wara te mi
Ave no tupu. E ngofo ele ngofo. Na tunu. Ia lo vala mai atu. Nga sendo ar malo uma kofi kai silo. Mana tua lo femi. Ar sin. Sa mo makuai. Ko ya fo femi ngo fo ki. Pe anga fa pe o sis. Anga o sis. Ele ko mankua. Lago. Panga fa pe o skavika sa mo. Skavika. Anga o skavika. Anga o sis. Ele olea le lokto mali madanganga tangata no tawita mera fatu ire ma ngai o te ma fa ile fatu fala inga tawita uma fesili mana tua lo tawita feringa pe no fa pe tangata no tawita tangata ile ngata tangata o si feringa a tangata tausi feringa ma o mi feringa ama tua waru sa Alu na tana orejes ai te roi. I le vai atrata. Ada ma. Atrata. I le fatto fare in atavita. Olla mamalus. Por fera. Amen. Ele i. Ia. Ele i fa pe na ngalo ya tavita. O te lo tangata se e mai no fang bo. Ana ko me mo ke mi ko ma ho fa wi. Ia. Ia. Ele o le ara tavita. Ia, o le wiwa po le ro tala pasta. Manga kua, o so se koina, o so se fea ninga. E i o nga condition. Moni. Ai ki kilo la fea ninga le mafai. O le ile le condition o fea ninga. O le ala condition nga i kukunga. O le faa ngau. O rongo winga. E le mafai nga sola ka vika langa lewa umanga kauku. So le sa ingia i murmu. O kari city. Nga kongwa. O ai nga proving le kama nele. O le akua. Ka fo yo ba. Oi. O le akua le nga molma. O lo winga. Pe o winga ora o famtaranga ho lele. O le nga ka ho lele o le kausi fea nga o ka bika. Ai o le mala malama o ka bika. Ile condition o le mere. Awa anga fa pela pe o winga o tana ho lele pa o sesikanga ka ia kulo. Sio ka ko ku nga o loa le o ki saulo o ki ona tana nga lo mar condition le ko o le ala condition le ko fe awa ne e fa umatia la fa nga o lo winga o le ainga e ona le ainga le so yo wa ile ye pe fo nga e saulo le ma ngai o le bele ele unga lo tala ko le amo siska ka mangwe ngalo la mera na ngalo no fanya ta ko le peka ko ku mar gemini le anga o fia nga o si fia nga o si lu mo le ko ele o kai munu ele o murimu ele o kai city ele o man kau nga sangi ele le kama nele o fia nga sangi lu mo le ko o lea ele ngata ko ele nga o ka vika o le tangata nga te loa lo nga ko moni ngai loa mai ka vika le tua o le kiki mata iyo pa fe ka ko lo ngai lo mai le ka vika o le kiki la nga mo fo ai ko nga va ma u ka le pa povi mal pa asingi o voro le mama iyo mama o so ia nga pese fa ko ia nga pese ma vivi ia ava ka ko lo fa ma wi ala nga sa wi ala le kaua era kunga tole o la mari lili mai kupu mo nga uso mai hu ia la ku mar ka ma lo pe ka pe o la ko o lunga ola fast food waso isala elu Ola sa foi ba pe le ke ya ya oi wa le ko fai ka ku ya pengo fiar fai ka ia ai ko fi tanto i da soria i ko kong de ke kong i la ko so yo fo ma le o se lo ki nga se ia abuela le ta pe o ko ko ale ni trata ta o do le tole le big mo tole le cha papinye to mara sinen wala oi kuriata e si ko yo fo wi ma le luki se lo ko se
Le ofisina boy. Maka pe oi ki nga. Par me nga nga boy ka ka fi ka ingwa. Ingwa o ta tinga. Ka fa lo mo ta tinga no. Ofisi ai ara wan i. Ele se senga pasta. Pe o foi ya ku. O ka vika nga ke lo le ku. Ahora uri umai including le kupu moma uso. Ele no se si ona ko lo le ku. Ke lo ki nga ren ki nga ka vika i. Ora ki nga fa le nga. Ora ki nga fa le tua. Asia. Langa ke lo nga ko le ku fa mem fai. Wa amusiele ni. Io. Le me ku le lo ka vika. Le nga fai o le pea malioma. Ale sa kiki lo ko lo ko mai o fas mo waso. Ale foi fonka. Io. Ke mi nga rai pa pege mai mako ka mo la fi ko mo. La fu ku mo ko inga. Io. So de ugi ro mo ko inga. Ya ko la nga. Pa pe ya. Oso ka ko. O so ko malo o kia. Eu vou pela FCC se bufu ngara ka mai. Nga fa long wa be rama. Ia. Ja i mo. Ia. Voilà. Por aí ma yo se bera fai. Porque sou meu, né? Como não há já eu vou que pegar por lá. Aí ele faz pensar isso, mas foi lá na. Wai ka Mala mata o tento ele tua. Vai fer. Por mal vai como para má boy, tá? De lá só tá vita mala mais tudo. Essa. Se merece. Se merece por aí. O kusa leia isa la elu. Ma feliski. Se voi os. Ia. Tupu. Se mer kupu, ele lo mer kupu ele ko. La na se fa bo boat. Io. Ema ko ese. Ele. Ora kai mi lea. Le na sa ka vika. Ele I o ke minga la se ki an kupu. Ke minga ele I a fio ese ele kupu. Ele I farong ka. Iya, ora ka malaya kupu ke minga. Kako wa la pasta. Kako wa lola ile tangata le. O ai pe o kitilo ile tangata le. Se me mari o ke lo ko mo kala le pasta. Ya ui mala u. O le ala o si le ko lo ka vika ka usole. Le ka mo ya sipa. Fa mai o le au mai, o le au ma salu. Ai mga kuar ke mi ya. O le o ki a pingelu. O le ka mo ngaka. O le o ma le o la. O ka ngaka le nga am. Fa ko lo mar kupa. Pa mar kupu. O ka vika. O e o sipa. O ka kai pu ya. Sorry. O e o sipa. O le aro fio tupu. Ia vai daí. Wa o pungara I. O ia se si o fa ga o sauro o koi. Ia ai o le tamete tingo ia me force. O tamete biliona vai. O fera o ia. O me force tale I le ai no makio. Fa le makio. Ia. La cario o me kuit. Ia. Ongo foi o ngai me ngai ka o ko para. Okay. Ia. Aro e ami e o mai. Lo ke manga oi? O le lava ro front. Ia o. Ia o kana Wa le ko wi. O le mo ka. Ko le Ko fa sa tupu musi. Kala o ko le pe fe ngor kala. Ko sa ia tupu ma musi. Si para Role. Oi o sipa. O ngai. La que me nga oi. Que si la fia sipa ese si ora ingo o saulo ko koe. O la menikan. Se foi o tupu fa ba. Ro fio tupu. E ai o le tama ingo ia me sposet. E pili o ia. O lo au mau o ia I lo tupara. Okay. O nganga ia. O lo tupara la au mau e ai ngo o Amweli Makiro. E mamau. Ia pe a marikolu faso e savali ai. Ia a o arcariota ia kasera so brefa. Ia alu lo ami. Ia por vele o bueno. Ara ko fa yakuya ia sipa.
Era fio tu, se o siu, a masi pera. Que leu kupe, a masi kupe se u koile le pe si yo le kanyoka. O ke papoli. Wa kun me de ko ka vale o va merkama. Ah, se no le cash me le, o le card mo a. E Mario expires. Me foi na ngare mo o fai o ngaka wa ele vai fare le lo bank account. Ya no merkama. Ya no va kan. Ese me que mo ai mai. Na o mai e se ele me lo como oi. Que le mo se fica lo para mai eu. Le ai que o mai misa mai. Ki gango lo que le eu para que ele a mais se fica. Ya con mai que o mai misa. Eu lei que vou que eu me cala. Ya luia. Ya merkama ke. Ya. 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 On me ngalo. Ah, dele foi kaua ia lo faca. O be me na uta hoi. Eu foi mai. Ya. Eu fui no TUPU. Ya. O me fi poseta LAOAI. LAOAI lo toa. Ya. Ah. Me fi poseta LAOAI lo toa, de que ide ongo. Oh, ya. Ya. Oh. Oh, me fi poseta. Ari. Fauta lo fui no TUPU. Oh, lava. Oi, e mutuale lei sore. Ya. Awa ke fefe. After Awa o ke anga lele ya ku ya ke oi. o se ka ele. Onga o yonga kanga rokoma. Rokoma yonga kanga. O toa malosi, maliwa o ia o whianga ia ia matau. Maliwa i pepo, toa malosi lo tama. Awa ke fefe. After O ke anga lele ya ku ya ke oi. After Onga o rokoma yona tana. After mana cuma. Alama we pipiri. La o whianga tupu. Se o au nau whanau mai o tele pili. Oh, Ai i le lima i o tausanga. I. Na maua mai ai e ro a inga se tala whanonoa. O maliu se matu tamā. Le tupu i sawa e rosa. Ma o lera vaso. Na maliu ai masio tamā. O nata na mona uso. Karo fani. O le tina sa wa ia u le lima o tausanga. I. Sa whai lele ina lo o langa o tutupai. Na wa mawar tala na ia to tamā. Na to tu vale le tina wa le mautu. O na nanati le o le fine e matu teo ese. So sola pe. So sola. A o iai mātou i le whaenga lea o tau whaiti nā e awea. Na uma mulu ai mai lima o le whātou sangare. Oh. O pa uai la. Ma pipili e o vai. Mo o mai i le so. Soifu o tupu whapa. Karo fai si o wakari. Karo fai a oi. Mefi pose. Aftai. O ke la ronga wala nga mabulu ia lima o le whawhinge mai ake oi. O ngoro mama. La whero tupu e lima mulu ia lima whinge. Ah. E lima mulu whinge ia te awa. Una mulu whinge. Ai oi ke pole. Mefi. Kau kai au whai o wai. E a wai maria i. E ke maa o se wheelchair? Langai whai mai nge ia o expire au kāra. Ka whera ka whai o vai, kogi me whai o vai o ngō expire au kā. Awa ke pole. Ka ke oi, sono welfare. Lau whera tupu. Ora ar pide o vai o ke la kuai ngā o ino. Kosa mai o ina lumano mo whare. I o lele.
Whapau whaolola ia masipa ma ona tana i le vārea. Ia. Uwea ngau whao i. E runga e ngare ngamisi. Mai ia, mai tāwita. O te tu atu lawe ati o ele whanua uma o sau. Ai makua lele makua o le whakawika. Ia whapegei. Ia. Awa ke whewhe. O le raka o e whai o vai. Taftai. Ia, o le si mera te manatu iai. O le ele uma o loka maa. O le a o koe whafo i o ki a vai. A o oi. O le a ka a ai lao ai e lea ua. Ia so uma o lo soi fua. A umarong whai o vai. Ule oi pe a maisa ui chair po a oi. O le a ka ngofo. O le a ka ai i lau ai a ka vika. A whangua uma. O loka maa. Lau ave le linga makilo. Le ala koe. Maneri lea? Ia. Pula metu. Pula me matu. Ia. O e lea. Koe mai uma whangua kamane. Wa ele walu kama ngofo yo ya makilo karu e ave uma whangua. Wa ele wa me foi eu fa koanga mai pule. Au te vai lalo. Au kamane. Pula metu. O le anu kupu. Asa mai ko meri foi. Kwa me whangua kamane. Mangua e le. Yo kaya ko me whangua kamane. Ka wape. Ia. Ia. Oi ia le tangata. O le uli mate we manatu mai. We sila mai i le uli mate pe o le tangata whatawa. La whaua? Ia. O mea uma se le aingo sauro. Ia o lera, mea uma la wei o le li lau sipa. O whangua o mangu a mea uma. Lera a koe whafoi, uma a koe a keoi. Akari. Thank you. E ui anga e pipili. A o lea, koe foi uma koa whangua mai lere. Ka ke usu ka e o murmu. Ka siaro fisili. Ia. Whiwa tupu. Ia. Talu wai o leua e whapea mai o te nofo i lola ai aso uma. Se li ato whero whiwhia e nofo na wa uruna ni la ai. Rani meki mga o? E lei se. E lei se tamai ta i ngai o sane ma se mai se. Nofo i o ta whailunga la ai. Pei fo ona iei na tamai ta i ngai. Ngai ni o oi lunga la ai. Wale lei. E whai ngō fie e ar menga ke mga oi. Karosia e mo. Mefi pose. Karosia e mo. A longa wharawe lawe. E kele i kamare a wongai. Wā foi lá no visi de atura, no que vai acompanhar o wai fai mamango e mantengo. Wā vea lo no fo ali o te vea e matupu meu e fa au wai. Ya ni sipa. O leo ke vai ako le o akari e ko spuru male lima la fa. Ja. Tau, tori. Ja. Ko kele li la fa ngau ni sipa. Ko spuru lima ya kama. Ia ai ko rua furu. Au oma. Ora ko kele ya. Ia, se fez sau kara ni sipa. Rau whionga tupu. Ia, tau ngō maia. O mea umai ana e whetalai mai e tusa male. Le alori i lea. Ia. Ia me whposita. O le awha pēnao na mātou whaia. O le a mātou ngā lue mara whanau. Ia. Ma au ona. Ia. Iena ia wha mauti noa. Ia i pia si mea te mea tau mawha. A wale e tari ia whposita. Whanua uma fo ia leo o te tu mai. Mō me whposita mea ingo sauru. O le a mātou ngā lue ina. Ina ia fua mai.
ia o ngā mure ai moso. Whakakai sipa. Leanga o le mele o kupu. I. O lea wa koukulia i le kari o kupu yo. Alu ngofo yo ia i ainga ese mangu ese. A le uko mai whaima o kou ele o kupu. O kou maua mai. Tau whiontu. O maki loa le. O maki loa le ko kasi nga whair kou. E wa ilo kua e sipa ia maki. Ia, o ia lea. Tau whiontu lea ere oa. O maki loa le nga whair mea. Ia. Pasta, isi aka mga ia le sungo kala. Moni. Nanga le o kau mo i. Kai pei o le mea le tupu i to tono tato ainga Samoa. Mese ia Samoa. I le turau Samoa mala o whaafonga. Me i o whangua. Ko wa ele tala lea. O ele o le kupu. Ele ai masisi o whangau o kupu o ngofo ai. Le woki kupu woki le whangau. Ai vai whangau o whangau o kupu. Ele ai maselako mea o maua. I ele o lako kama. O lako kama o kupu. Ai vai le mele o ngofo ele. Le akari o kupu. Lawa ngofo i ainga esi. A kirkiro kakale ngofo i ele mawhangua. Le ngofo i kakaka esi. O kakale ngofo i. O kakaka sa aunga i le kupu. Ale pesili. O fea o iei. Ne whangau po whangau o saulo. Ale mangingo marikara, o whea. Lale ngofo i o. Lale ngofo i ainga ese. Lale ngofo i ngaka ese. Ai wa aini ka ngakare ngofo i. Ele o se ka ngaka nga kulou Samoa. Ele o se ka ngaka nga pa u mai sungu nga kiki o kufu. Kao lele me leo. Pea kako wa aini tala ni. Leo sau pule i whangua. O sau wa ai maingu le sua le ele. Ala ele o kupu. Se wa ai whangau o kupu. Lale. Lale o ngofo maingu. Kili o le. Le toke vai o. E mai le tangata le kari o le toke. Kongua. Pei o le mele o le. Wai o sa wangi kako si pa wai umama i e whangua. Kasi le me manga ia le i. Le kongo kala le. Inga ua kula i mai ka vika e. E whai ma kupu i Israel. Le ngai wharongo i kala le whai i. Ole ha. Ole a koe fo i umaku whangua o roka mai a oi. Ai whawhenga ka le mawhoi. Uso. Sau alo inga rua i whangua. Ole pule lea. Ole kangaka le pule i whangua. Oi. O iso po seta. Kou kele kau le. Ai sea, leanga kou kele iso i fua mai mawhanga ngau mai te kuro i surunga kiki o le kupu o Israel. O le mema ngai le pastaro ki loa e au i. Lo ngofo mo ki lo mo mawa lele. Le au ngā ma mei tutupu to tonu o tatou ai. Samoa, o le mea ngā lai misa i Samoa. Misa i ele. Whai whamasingonga. O ai e kau ele, o ai e onga ele. Ki kilo le kala le. O le makua mangingo al kala. O le kangaka le ngofo le whangua. Ele kau ngofo i. Ai sea, leanga ele o sisinga pa mai sunga kiki o le kupu se kuro. E ese, kau ke le lopo wheme sa wesipa. Pau wale me ele tatu te loi tono le tala. Olea o onga sauro. Kangaka le o ngofo i ole. Olea kari o sauro lale o ngofo i o. Lale o ngofo i ainga ese. Lale ngofo i ole. Le laka malo. Kau ke le lope a inga mare kupu pele. Ai wa ai ele o kupu mongo whangua. Le sau ngoa ele kakare mo yasi. Ai wa ele matango fi o le kala le. Oro isi a onga mo kako. Ia kako wa ai le. Leanga o mele le misa i o kako a inga i Samoa. Misa la i mea i o kako ele. Vai mai o kama o kangakang kaupua. Wa kasi leme. E sau o kangakang kaupua sau a abel whangua are pupula i maka o kangakang a whanga ngau mai. I le kangaka i ongan whangua. O ai o saulo.
whangau e saulo i o ngā kanga, whangau e o ngā kanga, ngaka lea, o iso poseta, o ia e o ngā whamua. Nā when me le wangofoi, le wangofoi ai ngā isi. A o e lewa pule i le lewa pule ngaka, e le whangau pe, pa mai sunga kiki o ku. Mai e le maa reo me. O le ase o ngā mo kako, ka kilo le whamasingo kongu o le kupu. Mo le tangata o le ile kua. O le tangata renga ki manga kua le, ne whengainga. O le ana whengainga lea. O le ana condition o le whengainga lea. E include ai whangau. Ne ua oki ka maa, le koan whana oki ka maa, a le ola whangau. A le whengainga, lenga whai, e include ai whangau. O whera i whangau. A le ua le ua ngofo le kanka isi. Kalo whai lani. Lele ua kuri o ea le ngofo whara makiru. Ai wai le kaimi ngā kula i mai i ka vika. E malama ka vika le mea kau whengainga. Ele i le pelo ka vika le whengainga. Aisea, le amo le whengainga kau ko i mawhai lumo le kua. Ele i whai e murumou. Ele i whai e kairi siti. Ngā whai lumo le kua. Le ala ua oki kaka sa whai whengainga. Saulo malanga o pele leo i o ngā kanga. A lele ola mai le akari. A se ngainga leo whai aku. Awangi wha umakia la whangau. Le awangi e wesero ngō malo wainga. Le condition ngā o le mea. Ne le mawhawhau o ka wika. Ngā o ngā saua i au ke whewhi. O le a koe a waku mawhangua i o roka mai e ke oi. A whawhera kaka le mohoi. O le harakara al kupu. Ngā luer whanua. Ngā luer whanua kau kua i ai. Ia iso poseka. Ia mau se me ai el kamaria. E wa se se lo. Ia uma lo kupu. Ai sea, langa lo kupu ai o. Le uma lele tupu. Io. O so se mea, so se malo. E le ngaka ngā rule le kupu by himself. Ai omu foi le kupu mea uma. E o foi na ele ia. O ele o le kupu mo i sala e buloa oki. So ele foi ia. E on ele second king oi. O ka vika le ukula. Pe o se mea lea, le kupu i. Ana ia rua ngara mai vai ngara wa fe wa ngo wala tuia mi posit. E rua vai nga ia te tele ai na pamanuia ia ta ia posita. Mo ambua. Wa pure ta mai. O te toi. O te toi tu atu la we o ele fanu umma saulo lo ta ba. Wala nga ta mai ai. Fanua sau. Elo ya mi posita. O le una na. Elo ya mi posita. O le umma saulo. Praise the Lord. Ona atonu e o pipino stam. Ia masalo. Ai tu whaftaia ui e le tangata ni tawita. Ia. Ngata. I le loto tangata. Ngalo ti ngalo le anga o saulo. Amen. Ai mana tua le le. Ia. Mana tua le whengainga. O le whengainga. A amila i o sika mo me posita. Sa me posita. Ma uke fifi. Whanua uma te whafo. Wala kumai. Ele matus me balang. I will give you all the property that once belonged to your grandfather. Hallelujah. I'm going to water from young ole. Lua lola ia. La idea ka. From young. Amen. O te whaftai rau tāwita. O nā roto. Ia atonu wale o di esemana tu o me fiposeta. O le a koe alo e koe fight mo le rights of whanua. Ia. O le loa. Ia. A o le tupu leo tula i mai o tupu lo iai le tua. E ngā ui mai. Ke whafo. Le nei tangata me fiposeta. A vai le ata leo ke wai koe i a le sukare. Me poseta. O i a o le uli mati. Ko i moa lalo a me fiposeta i motu. Pa mo la lo ngi Ia. O atu sisitu. Ele fia ngai me fiposeta ta vita. Ele fia ngai. Ia. Ta vita tupu o me fiposeta yo. O le whangau. Whangau.
Ele fianga. Ala me ro fa. Mo to ia mana ia tu. Trans fa tawa. And the covenant. Because of the covenant. Sau trans fa tawa dia. Admit what fa tawa. If I made to, it's 50. Yeah. From younger than more. Amen. Liwa ni lo ia sipa, dia la mon yelo tak. Sipa. Le que foi ngo ia sipa. Quasi sipa men. Ini Amen. macam lain fo ya de. Glory, hallelujah. Pela ta ua fo ya me le visi ai ni samo. Amen. A fo sia fa malo, Amen. fa man malo. Amen. Yeah. Ole atta de tu vai se malo ala mutu. Yeah. Malo ala mutu. Amen. Le ta ua se ele malo ta mutu. Le mo to exercise se ia ta lo na ku. Amen. Malo na mutu. Amen. I tono na malo. Hallelujah. Ah. Exercise maya. Chama. Chama tu ma. Ko fa ho. Eu leto bana eu I eu mantul tatu bukala me la ayatu. Yeah. Ah. Ole la ayatu. Ale ar me le tatu mo ai ni ta pu dia. Ole la ayol tu po ta vita. Wo ye fa tanga I nai le tanga ta mo wala lo le ne yo me fiposita. Ah. Ea. Aso mo le ola. Lo. E ai la ai tatu suai. Glory, hallelujah. Tatu suai. Au tano foi la tu isi ata that's the umale tatu wopa. If you don't appear, o be po se tore o tatu. Ah. Na tore o tatu. E mo wala lo. Fata wa. Ah. If you don't appear tu I tala de o chavita. Ora tore o ke bisu. Amen. La tatu. O mea umana leilo loa. Tatu ola. Ko restore. Ko restore. Pea. Tatu oilu motu. Yeah. Ah. The righteous king. The righteous king. Once tatu te fili. It's time. Go back. Amen. Tatu toyolu. Tatu toyolu motu. Amen. Tatu o faya tutupu. So if we all tupe fava. Wa tanga tanga sala. Wa tanga fatawa. Ah. Wa o limati. O le moment ama le temi tatu toyo o fa pe mo tupu. Fa mo lalo I lumo tupu so if ke si suya. E tero e toy restore e ke si mea umana na lero loa na misi I tatu savaringa a o tatu whapene mea te restore. Amen. I will give you everything that you lost. I le malea o LAOAI ea Aso. Fela oi le ka ke tomo fai ni e tomo. le ata le tau sa minga I lana. Amen. Ah. O le ata le tau sa maanga I lana. Once tatu te wha mo, lalo tatu ia ti tatu. Tatu wōlu mo re tu. E te wha fo inga mei le tu mele lo. Amen. Ah. Restore. Upungen tau. Everything that once belonged to you belong. Return. Once return. Adwangun buli. LAOAI. Amen. Te lo ele aske usiano ele o sona ele o iai sona va ai mamao. Ile tau suanga ma tau stanga dia. Ah, it lang ea. Fita suam. Amen. Fita suam. Praise the Lord. Tangata mo lalo. Awa amana yetu. Iu tatu. Ele ke kusaka ko mana tu. Ah. Aya, wa amana I o manatu ba tu ya tatu. Orki la pele cha. Ya wa ai tu. Ki tatu lo tu fo. A vocia, se la tu pa ma di tatu. Amen. A tu pa tatu man bia. O tu fo.
tātou tatusua. Amen. Inua, ala ona lea, wa Sofia, au ona lor tangata. Au ona fi, e mana ia nā rau ua ai tue tana lea sungariki. Pai ua tue sa ua uia te so atu. So after ia uia tāwita a. Amen. Amana ia tāwita o tātou tawa. Ia tātou. Ia tatu whātaitai whoi tū maanga ma le loto le tāwita. Ia. Ia, tausi whengainga. Ia. Atu roa tausi whengainga. Mana tua. Ana tua whengainga. Whātāua whengainga. Whātāua whengainga. Ia mana ia whengainga. Wa mo siskaka, puma kwa ta o sau, matunata. Kupa. Hallelujah. Aya. Ia. E le marcha na whengainga. Mas eu fui no fapeato, mas dos paia. Por tele eu fui na inga e tono dos paia. Esse me fez na da turma tangata. Por fui na pito e tasi na fui na pito e lá o ilo e tono dos paia. Vai tangata. Esse me fez na da turma tangata. O vai tangata, fui na da. Ah, tá, tamo nata. Amen. Langa, por conhecer uma canga por mawinga me. Ai na fati no lá vai tá. Amen. E dela fa. Mas marcha na fé. A mania mai le tu al tatu kalamin tatu lo ai ni se to tu le fu. Ele tu. Lesi me mai ele i pe me le na tau. Ole wala au tu. Amen. Ele va pe vole na wala au tu ma tu ore tau tama tama. Le wa ami tu tu. Ele ka fiki me fi posite sa. Sau ile kupu ka te ho le mena tau kom tana tu le pasta le manga i ole no kalia me posita wala kalia ka ma ile wala au i wala au le kupu o le sia o nga motato i ole wala au i su mo na ki mai mo ma ia mo ka ko uma le ale wala au i su nga ki mo le mata i o esfu kasi foi pelo fupa pat muli al mata yo esfu kasi ngai bala o isu ngai bala o ya isu o to uma o e ma ia matinga ina ia vem ia o to o mai ia o au e malolo o ia o to wa mo ina la wa mo o e mama ave mo fi yo to fa wa o mai atia imitate me I am humble and lowly in heart o po ai so leva au e so kimi na fa i te italia leva au tu ele ore fi fi ne te italia leva au leva au o ko sa ole ku po na fa ole va au na fa pe o wala au Yesu o to uma o e matia matinga ina yo ko mai ke o au e malo lo yo ko o au e malo lo yo to a fa ele malo lo nga ile me nga ki mai o le me nga ki le lo o le me nga ki ye lo to para le mo wala au Yesu le fi ya le mo wala au tupu pe o wala au tavita ya me fi poseta ile mea lea ka ua loto para. E ke fia kari iare wala ua tupu le ke fia. E te fia ai le la o ai le tupu. I lona maa roi le rangi ma. Kau ke le ai le rongi le la o ai. O fea tātou te tani sua wakasi e mare tātou ali, mare kupu o le rangi. Leo e whaalongo i le fia fia nei. O te katama. Nevo wala au tupu sau. Wa o mo bua le kupu. Au te fefe. Au te fefe. Ole au koe wha fo i uma atu i ate oe me uma. Leo se aka ngā mo tātou ne fefe ke usiano. Leo wha uma atu e mata upu le fefe ne. Leo wha uma laka. Anga le kari ia e mefi poseta le wala au o tā vita e le ai lau. Anga le sau,
Le ngaka koe maua uma mea longa ainga malolo tama. Ele ai fo ila le la ai. Ai fa fe kai nga ui nga mai. Le saufa mai oai e ha. Wai e ha u le tangata wa e mangaku mai e kia. Puke lo asa mo mara o ke sialo mara fa tu tu e te. E manatu mai e su ia ki oi ma. O le ale tu inga mai ngai ki mai. Ma le mai le mau ai ma ua. Kako uma o le ale ko inga mai le ko ki ma mai e. Sau i Yesu. Sau i Yesu le uma. Sau kupu. Au ki sau le loku. Au ki sau i ama ua. Sau e kalia le wala au Yesu. Pela o le fefe ni leo fa uma. O ke fefe. Au ke fefe. Sau. Sau se e kalia le wala au. Ona e ai ele i le la ai le al tupu. Le fa mai o aso uma o aso e le au. Le si me maria le komu i. Le foko ari mai male akari o me fi poseta i ngala uma ka. Oi. O ka ka mo ya mika. O fe me le mo i. O le la tau le me. Sau ka ma. Sau o male akari. Le wala au i le kupu i ya mika. Nga wala au ya me fi poseta. Ale wa o mai le kala wa mai ya. O le wa sau i mamika. O le wa ai mamika i. Mafua mai sia. Ona o te male te mai mua mai. Neu e mua mai kalia le wala au i Yesu. Talia le wala au o tupu. I le nei fiafi. Gea o le tatou por kalame le nei fiafi. Faa atoa atu ma faa malama atu ele ngapa i e lo fila ngalo. Malo loto. I le fe au ma le faa soa i le fiafi. Se me wale o yeila ma faa soa i le fiafi. O le te talo. Ia nga le lei atu le ngapa ia. Ia wha malama atu, ma wha atoa atu i lo fina ngaro, le sa wali i le pōle. Sau i le wala au i tupu. Sau i le wala au a Yesu. Sau e amo le amo a Yesu, e mato e ave gofi. Sau e wha tai i le soifua ma le o langa o le tato wali i o Yesu ke sofo mai a, o au o le loto maua lalo, ma le anga malu. E ave ngofie le anga. Ona ale, ona tātou maua leo le lao, ai lea le tupu. Tātou te ai ei matani sua ma le kupu i aso uma. Ia, a whai te fia teli ai le wala au le vevini. O le a whai mua tu e sunga ia basta le talo le whaotama. E a whai te fia teli le wala au tupu e vevini. A whai te fia tali le wala au le tupu le whiawhini. O le wala au e Yesu i o tō mai i a tau. O tō uma o e mawhatia matinga ina i awen. O mai o au e malo o Yesu e le malo. O le ata pena le sunga i le. Ia pasta talo le whaoratama. Ia na o wha i ua tua i leo. Talo le wha malo lo. Ma wha mai e tato pōkala mene i whiawhini. Ia mene a pasta. Ja, apa e malua mai. Ja, tari e ina whuru pole tōni e whiawhi. Whasotu. Ia, nei, te taimene upo talo whaatanga. Lau saunia mo i lātou whitali Yesu. Ia whaamara sia fo i o tātou langa tō. Whai maro langa o nei lea. Rei e le tua. Yesu ke risoene li o leola. Glory, hallelujah. Whaafitai lo wala awalofa. Praise. O whaalongo e le. Hallelujah. Ma ua wha mawa lalo lo lotu. Hallelujah. Awa o tangata na sala. Amen. A vea oe whai mo wali i mo whao. Praise the Lord. Hallelujah. A mata atu nei. Si o yes o mo lo ora. A fio mai. Se na futupu i atia. Glory, hallelujah. Se ia o i whao. A ftai ta mai lo. A ftai lo whao ta. Tali Yesu Kristo. Amen. Tātou talo.
mo le whamalolonga le fiafi. Io waile tua lo mātou tamā. O mātou tatalo i le whatuatua i le fiafi. Ia alu atu mo le mana la upu. Ele gata i lea tamā, ia alu atu mo le whamalolonga la upu le fiafi nei. Ia pa i atu i le tamā, le tina, o le uso, o le tua whawhine, o le atari, le nā. O lo whata o tolia i te tonu o maota ngase. I te tonu o le nei atunu. Ai maisa o i la tō o whata o tolia, i mai o le tino i tono maota malawa lo mātou atua. Tamā, ia pai atu iei lau whamalolonga i le fiapi nei. Mātou te tali tonu e le fuifua la upu. Lele iero mātou atua. Ia o atu iei le mana o la upu i le fiapi nei. Mai whamalolo le tamā le tina le atari ia fufine le nā. Ai maisi o i la tō whata o tolia i maota ngase. Mo whalongo i upu o le tangata. Whai mai ua le eise tonga fiti. Ua uma le poto o le tangata. Ai mātou te tari tonu tamā. O le upu muli. O le soifua ma le ola o le tangata. O loo i au fofonga. O oe o le alii o le whamalolonga tamā. Pa i atu lau whamalolonga. Nei o mātou tangata, nei o mātou ainga. O loo whata o tolia tonu o maota ngase i le afiapi nei. Tamā, o e lava na ketalai. O wha ua malolo ai i mātou. Tamā, alu atu ma le mana la upu. Alu atu ma le whamalolonga la upu i le afiapi nei. O ai se o fia maua, se soani, se whamalolonga i le tino. O le mawhau. Ma le anganga i le fiafi nei tamā. Ia pai ai lau upu le fiafi nei. Ma whamalolo le tangata le nā lo mātou atua. Tamā ia ia lava oe le nei fiafi. Mātou talo i le whatuatua. E le foifua lau upu. O lau upu e malolo ai i mātou. O lau upu e ola ai i mātou. Tamā ia anga le lei atu i le nei fiafi. Ia nei o mātou tangata. E le ngata i tu tonu o le nei atunu o lo mātou no nofo ai lo mātou atua. Ai le pu o au. Le tangata na e mai moa mai atunu mamao. Po sa moa fo i lo mātou atua. Ia o atu ei la upu malau whamalolonga i le afiafi le nei lo mātou atua. Ia matoavi, ia oe le afiafi le nei tamā. Whamanuia le nei atunu o lo mātou norofo mauai. Whamanuia si o mātou atunu pele o Samoa. Au mātou norofo ai nu ese, tamā e ta tala lo mātou whamalama. Mawa ai atu i si o mātou atunu pele o Samoa. Tamā ia tō mai le langi, se manuia si o mātou atunu pele o Samoa. Fo ai le poto ma le tamai. I tamai tai pale mia, o lana ka peneta ma lana whainga malolo mātou atua. Ia tau tai mai le langi le amio tonu ma le whatu atua mai lau fio. E tai ina aisi o mātou atunu pele o Samoa. Tamā peo na mātou mata atu i televise. Mātou tele whangaloina la upu. Noma ona e o mai a te mātou. Ia mātou ta talo mo le file mu Yerusalema. Tamā ia tuai le angelu. Malana pelu wafi. Ne wheliu wai mai sasae masifo o mātou masaute. E peo na sio mia le au angelu. Ma lato kariota afi. Le ai o tō tana sai ele pero feta malana au auna. E whape nāla mātou ta talo ta mai le afiapi nei. Ia tuai le angelu. Malana pelu afi e leo e pui. Yerusalema mai Israel uma lo mātou atua i le nei afiafi. Mātou te talo ta mā mo le file mu o le lalorangi. Awa e tū lau pule, e ao lau pule, e tū tasi lau pule lo mātou atua. I le langi o le lalorangi ma lalo ifo o le lalorangi le nei. O lai e o waia lo mātou atua. Ta mātou te talo ia i le nei e fiafi, se upu o mātou tala iai, ua le tusa ma lau whaafafonga lo mātou atua, ia e wha mā ngalo mai lama i mā ua o au ana.
whamanuia le nei ala leo ma le nei ala ata. Whamanuia fo le sunga le li pule. Me se foi o nai o mātou uso o malanga mai e sosoni. Awa le pueina o nei polkalame no mātou atua le nei fiafa. Ia anga le lei atu ia uauna. Le tatalo, wai le poto ma le tamaia i la tou. Awa le whatinoina o nanga e vi ia ai o la ufio. O lo mātou whamoe ina ia lawe ina se nganga mo lo malo sama. Ia whamalo sia le tino ke riso. Ia tasi le tino ke riso. Awa o le mea leo lo e whinangaro iai. Ia tasi le tino ke riso. Awa e tasi foi le mea mātou te o mai iai. O lo malo lea e whakawau. Tamane nei po se taime o la mātou moe ma malo lo. Ia lo whangia i mātou. Ia sausauina i mātou uma, le tino ke riso, le aupa ia o le au whātua tua, le aupa ia ma le au pele no mātou atua, ia whaafu i mātou uma, ia sausauina i mātou uma, i le toto pa ia o le mātou ali o Jesu ke riso, o le toto o le whea ngai mafou, o le toto e le eiso na ila e le eiso na manumi numi, o le toto mama o le toto pa ia, o lo mātou alii o Jesu ke riso. Le ta mai ma moe ale atua. Le toto leo o mātou talo ai ta ma, ia leo ina ai i mātou le nei po. Pe a whai o rea mātou moe ma malo lo le li ie. Ia manutia i mātou umai lalo i fo le mana o lea la patoto. I le nei po lo mātou atua. Whamangalo ai mātou. Whamangalo ai tino ke riso. Whamangalo i le au pa ia ma le au keisiano ma le au whatua tua. O le au pele ma le au pa ia i le nei e fiafita ma. Au mātou whaatari uma atu. I le aso na e whora mai. E te toe whio mai ai. E si itia, lau e kare tia. La mātou te talo lea le rie le nei e fiafi. Ua mātou te talo ma wala au atu ai. Ke ala atu lea. I le ngoro mātou ali o Jesu ke riso. Amene, ma amene, ma amene. Praise the Lord. Ia, mai ate nei, Leatinuu mala pomfulu, a peholi sunga a Pastor Johnson, ia mai se voi le li insinia nei fiafi o matou mafuta, matou te fato atu Samoa nei tu lau reso, to paso i kua, Samoa. Se fumini. Patalo fatu i lau mai moanga Samoa ene nei tu lau le aso. Io paia fale tala le lei, io mamalu fale tunu tainane o mamalu fale malo. Ale nei fa manuianga e fa singotonu lava i le nei fala poputonga po le nei company fou ua fatuina e tau o le Alia Tours. Ona ua iai le wha moe latou te tāpena ina, tulanga uma mo wha moenga o tangata mai moa, ma tangata fia whata whao de lalolangi atoa, ai meise ai e fito i tonu la lato o nanga i le nuupa ia i Usalema po Israelu. Vea nei awa no tā ua e mo le tuaimo mo ngā lofa a unei, la audi le mali atoa, le uatea po la taiva fosi, o le ministao whaatoanga ma whainga whaiva e momoli e tuai wha manuianga i la o tau tau ma whainga. O Yerusalema, po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le atua mao i e tau nuu ma i ai tuli inga o le lalolangi i le tala whasolopito. Ma o te matua i o lango ina la o tau tau ma whainga. Ina ia manuia ma maua i lato uma o eo la malanga siasi ma malanga mai moa i le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma i le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou telitonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le wha o la tanga na saunia e Jesu Keriso mo tātou. Le auto sila umai vaenga ese o le nuupa ia Yerusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o wa siasi fo ia i le tausanga ta si vaiva ma le tausanga luafe. Whamanu ia atu le tau mawhainga a i lato uma o e o la atau aveina ma puleina ma whaafoeina le Alia Tours
ina ia manuia la o tau taumawhainga. Wha moi le tua, ma i o tau mana tua, o loo iai le whea ngai ngā Samoa, ma Jerusalem ma le nupa ia. Whea ngai ngā le tua o te wha manuia, ia i la tau e wha manuia i lo nu. Mai o te wha malaia fo ia i la tau, o e whe tuu i lo nu. Jerusalem ma i o i mata, o le tua i le rarolangi nei, o le nuu fola ina na fola i le tua, mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le tua, ina ua malanga i la tau na wha tau nuu ina le malanga i kanana. Ia manuia lau tau wha moe, alia tuas, ma ia alofangia le tua, ia wha tau nuu fuafanga uma, wa utau tape nanga ina i le nei au nanga tāua. Wha manuia le tua, soifua mai manuia. Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the Leatinuu for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel. Jerusalem in Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the Leatinuu and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth, where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history and the present and the future, this is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, Leatinuu, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish to travel to the Holy Land. God bless you all. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia and the islands, I have good news for you. Aliyah Tours is open in your region, headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible, to be encouraged, to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with Aliyah Tours so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, Bashana Haba B'Yerushalayim. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill Via Dolorosa Street and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way.
I highly recommend the Tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David del Corso Westerman, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the Valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo, and I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country, and I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here, and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards, and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land, to tell you that Timo is really the best option. All the best.